Ia masele ia lafo. E kupua e se mangaku. O ni fongo e kago nei fongo po sua ngā lafo ma sua ngā kofale me le fai. Ele me fai o ngā vesea ia mangaku whakena. Ai ngā o fongo mai a o iai fontanga i teni po i o o to whilau ere en tei ni whono whai e tei me vai. A wai le isi kai minga mwhai ngā le lima masi ngā vai. Na pale mi ai mai a pelila e whanua e koe pa u. E whamusinonga o se pale mi a mua le ale i tapipi. Matato ua ave ese whamalosi le. E le whamusinonga. O le ala na la ilon whekako ai tira mai ngā kongu lea ngā pau e vai. O le mauatu, o tangata o palot, o tangata o le keno kakangi. O le man kaunga me se male lola, o le ma whioki. Ai kia i le siaki o ku. O palo kais. Le la whai e loa ai te. Matu whai ale tu la fo. Male manatu o le a fofoi oi. Ai koe whangau mai e moisi sori kula fongo tene. Ale turangara na o matu fontanga mai kai mi o Koremani. Ale o kaumakau faso solo mai a se kau mai a lolo se kau mai i fionga kopana o lo i ne. O awa ia e fontanga umane. E volte mi ua tu malo e to filau. Ono le ngangale o malu e so fantasio. Malo e lua. Ia, e o voi lai fontanga i safai. I le va o tai o Pasifika. Sa observa i Amerika Samoa. Ono le tūlanga foi le o le auai. I le whalapotonga malo o le tuponisia. Le sa tātou tau la muai foi. I le whatuina. O whatuina e Samoa nei. Le lua fesfutas. Le ana i le atale le e tonu foi o le tusi le paripia. Ai watuai le atale na o le e tusa o se whamauninga. O le whatuina o se uruai. Fono tai o le atu polisia. E to tonu o le Pasifika. Taula mua Samoa. Ma whaia fo i nei. I le lau mua Samoa i sifo. Le uruai atu nuu na tuto tasi. E to tonu o le Pasifika. Atu motu. Ia, o le malei e le nafonta. Le alai whaua tātou ngā lua ma. Tātou ngā lua whatasi. Ma Amerika Samoa. Temi fo i sa ngala o mai ai. E o tanua tali le latu au. Ia fontanga foi la li whawha mai sa fontanga muli le whaitua. Na matara noe malko whanalo e nei on na taimi lea. O ta tai whono e mato whono. A ta tai o le atu polisia. Al kai me la lea. E pe na o ia le na malanga. Na o whato nua i le o se tasi fo i o la o mato whenga malanga. Le fionga ia li al taua ki foti. Alo e nofo e toftafa o le fionga le li kovana. Ma kusikusi mi nguke mai whautua i toi i te whai. O ka kou ia u masami. E fontana me. A me tātou rango lango. I le fionga li kovana. Ia, mai a lang tanga o whaia kuro. We se mea misi sa vavea o pipi.
e se au whanga solo ni mato whonutanga mo le lango i le kovanga ma le lato toko lea fo o le tofi ka kouia ua mo le vau na uai wala na umi la utotalanga i Yeah. ona wo ke i lo falo ona soanga se mea ona o sau il porto la mea al stale fatto o tu la pele fita la noa e kovana la ga baudalo o so ai o nga ma fu fu wa kwa ma ka nga kile ni o fe ni ka ya el calcolo mo le fa fo fo ma le tu ya o fa si la fo ina taimi a maka mai al kai mio o so fo si tato te tai ya to final ila fi se lo porto ya fa so mai ale o fontana Americo Samoa ile ongo ko fa sama tu fa te ole wingala la fa tala ile fontana le sa fa ne mo ke ilo faro o fa sala mai ele mista o fa to o ke ya was o se upo mai de fomol mista se o ma o nga ka ka per o le mo kwa pelo me ka lo mai ya le pelo mo mo o le o ma fai nei o na o mai povi mo fa oso mai tatu mo kala ko po so il mel ma ko vuole so fa a pelita ma le mato wo so povi e te una avila lo mo me containers o io me io pusa a per la mano e tu giù da se lo anche però le ba fa ma ia ko kala ko mai fo mo a le ka ki mo fo le ya ma le ko fo mo ko ia ngane ko e fea ko ese mai fa e le kari o le no por la fe na fe kamarni o ma o e pelo pa wale me le tauna ona fai o ke mo kwa fa ko malos te malo o aku pega o mai fa o mo ko pe America samo Mali. te na makanga e ka ko fio ko e fa o mai e ka ko fa e fa un pe pe ta tu ta o le malo fa laka o le malo ko fa balea o le malo aisi por le ka ko kiva ia vepe upo ka ko kai ia ka ko makiva fakamari ai makanga le ka ko aku e vai le uri mai la ko mi skafa valea ka ko melea le fio se la wa fenga mai la le kamaya la uri faola ia ko pe ya le sa makanga faola a fai wale fai o nga e faola mo e faola mas los ko pel malo e fa ava ko pasi el palme ava ko pasi alo il palme okay fa ko i mal mako vai pasi la na le o mia le amal ka ko kas le alumo mai le wako okay fa ko i ma fai fai pele de ko a ko pele kua na ke fai le uma o ka pio o ka fa la ka malo
Ya, ole afo. Lea sa o kalango fo ele melea nga kupu ele pea le sufa apeli le tusanga iva ele tau whainga ele me vole na koe soro kike me tau kawana